Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд республикӕйы муниципалон скондты разамонджытӕн зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныны курсытӕ. Уый уыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕ. Бынӕттон разамонджытӕн кастысты лекцитӕ ӕмӕ семинартӕ. Курсытӕ байгом кодта Челӕхсаты Рустем, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг. Вы те Фыццаджыдӕр сымах стут, адӕмимӕ ӕнгом баст чи у, ахӕм службӕгӕнджытӕ. Хъӕуы цӕрджытӕм уӕ хъус дарут, сӕ фарстаты сын баххуыс кӕнут, сӕ тыхстдзинӕдтӕм та уе ргом аздахут. Цӕмӕй разамонджыты куысты исты разына, уый тыххӕй сын ахуыргӕнджыты номыл ӕрбахуыдтой зындгонд ӕмӕ бӕрнон адӕмы. Ӕдӕппӕты проекты архайдтой 100 адӕймаджы. Сӕ иу Кировы районы Елхотты хъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльбрус. Цы зонындзинӕдтӕ рахаста уыцы курсытӕй ӕмӕ йын цы пайда фесты, уый йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цы рӕдыдтӕ хастам, правовой акты формировать кӕнгӕйӕ, уыцы рӕдыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нал хӕсдзыстӕм, стӕй нын прокуратурӕ фӕстӕмӕ нӕ гӕххӕттӕ нал здахдзысты. Лектортӕ нын кӕй кастысты, кадртимӕ куыд кусын хъӕуы, куыд ӕвзарын хъӕуы адӕм кусынмӕ, уыдӕттӕ уыцы хорз миниуджытӕ дӕр сӕм уыди. Нӕхӕдӕг дӕр дзуапп лӕвӕрдтам. Стӕй фӕрсгӕ дӕр сӕ кодтам. Мӕн уыдон дӕр дзуӕпттӕ лӕвӕрдтой. Эльбрус кусы фондз азы. Ацы курсыты йын базонгӕ уӕвын бантыст иннӕ районты сӕргълӕуджытимӕ. Афтӕ кусджыты бастдзинад кӕны фидардӕр, сӕ фӕлтӕрддзинад та хъӕзныгдӕр. Радтой ма йын чысыл хӕслӕвӕрд Кировы районыл транспортон зилдух тынг кӕй кӕны, уый равдисын. Базонгӕ стӕм нӕ кӕрӕдзиимӕ хъӕуыхицӕуттӕ. Цы курсытӕ цыдысты, уыдон уыдысты фыццаг хатт. Никуы ма уыди уыцы хъуыддаг, нӕма уыди. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уый чи ӕрхъуыды кодта уыцы хъуыддаг, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Йӕ кусӕн бон райдайы авд сахатыл, ӕрзилы хъӕуыл, ӕркӕсы уынгты уавӕрмӕ, се фснайддзинадмӕ. Бирӕ цыдӕртӕ йын бантыст ныронг. Фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынц, ног кинозал, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты зал саразын, амайынц ног скъола. Иу спортивон зал ма байгом уыдзӕн дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ баст сты федералон программӕимӕ, фӕлӕ Эльбрусы архайд дӕр адӕм уынынц. Шамилы лӕппуйы чи равзӕрста хъӕуыхицауӕн, уымӕн стыр бузныг. Уый куы равзӕрстой, уӕд ӕрмӕ вӕййы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ йӕм цӕмӕфӕнды куы бацӕуӕм, зӕрӕдтӕ уӕлдайдӕр, уӕд ын нӕ къух хорз саразы. Ахӕм фӕзминаг хъӕуы хицӕуттӕ ис республикӕйы алы районы дӕр. Сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын сын ахъаз сты ацы курсытӕ дӕр. Куыд бӕстон цӕстӕй сӕм ракастысты, уымӕй сӕ фӕрсагдӕр уыдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.